Om Swastiastu, rahajeng semeng alit-alité sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Nggih, dumugi sareng sami kénak-kénak kémanten, nggih. Ring rahinané mangkin, guru jagi nlatarang materi basa Bali sané ngeninin indik piranti sané wénten ring carik. Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat dan baik-baik saja. Pada pagi hari ini, guru akan memberikan pelajaran bahasa Bali mengenai peralatan-peralatan yang ada di sawah. Nggih, sadurung nglantur, Ibu jagi nlatarang tetujon pepelajahan ring rahinané mangkin. Tetujon pepelajahan inggih punika tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran pada hari ini. Sané kaping pertama, para sisiané uning ngeninin indik piranti-piranti sané wénten ring carik miwah kawigunannyané. Tujuan pembelajaran yang pertama, para siswa mengetahui mengenai peralatan-peralatan yang ada di sawah beserta kegunaannya. Tetujon sané kaping kalih, sasampuné mirengang penjelasan guru, para sisiané mangda prasida ngrereh kosakata sané wénten ring teks bacaan ngeninin indik piranti-piranti sané wénten ring carik. Tujuan pembelajaran yang kedua, sesudah mendengarkan penjelasan guru, para siswa agar dapat menandai dan mencari kosakata yang ada pada teks bacaan mengenai peralatan-peralatan yang ada di sawah. Nggih, sané mangkin nglantur piranti sané pertama. Wénten sané madan arit. Piranti sané kaanggén ngetepin padang. Peralatan yang digunakan untuk memotong rumput. Sané madan arit. Sané kaping kalih, wénten sané madan lampit. Piranti sané kaanggén ngrataang tanah. Peralatan yang digunakan untuk meratakan tanah disebut dengan lampit atau madan lampit. Sané ketiga, kaping tiga, ené madan kampil. Yén ring basa Indonesia, kampil punika patuh sakadi karung, piranti sané kaanggén genah padi. Peralatan yang digunakan sebagai tempat meletakkan padi. Nglantur malih, wénten kapuakan. Kapuakan sané kagisi olih petani nika ring gambar, piranti sané kaanggén ngulah kedis ring carik. Peralatan yang digunakan untuk mengusir burung di sawah. Madan kapuakan. Selanturnyané, ené madan angapan. Piranti sané kaanggén ngetep padi. Angapan, peralatan yang digunakan untuk memotong padi. Nah, sané wénten ring gambar selanturnyané niki, né madan lelakut. Piranti sané kaanggén nakutin kedis. Lelakut, peralatan yang digunakan untuk menakut-nakuti burung supaya burung tidak memakan padi. Apang kedisé tusing ngamah padi. Lelakut. Selanturnyané, selanjutnya, né madan penampat. Penampat né piranti sané kaanggén ngedasin sisin carik. Peralatan yang digunakan untuk membersihkan pematang sawah. Selanjutnya, selanturnyané né madan kiskis. piranti sané kaanggén ngedasin padi saking entik-entikan liat. Peralatan yang digunakan untuk membersihkan padi dari tanaman-tanaman liar yang mengganggu pertumbuhan padi. Apang padiné tumbuh subur. Madan kiskis. Lantur, né madan tulud. Piranti sané kaanggén matekap ring carik sadurung katanemin padi. Tulud, peralatan yang digunakan untuk membajak sawah sebelum ditanami padi. Tulud pinaka piranti sané tradisional, sané kari nganggén sampi utawi kebo ritatkala matekap ring cariké. Salanturnyané, niki wastané sampi utawi kebo, buron sané kaanggén ngwantu rikala matekap ring cariké. Sampi atau sapi, kebo disebut juga dengan kerbau. Sapi dan kerbau, hewan yang digunakan membantu membajak sawah oleh petani. Salanturnyané, né madan tambah. Tambah magigi patpat. Piranti sané kaanggén numbek ring cariké. Peralatan yang digunakan untuk mencangkul di sawah disebut dengan tambah. Nah, yén né, né madan tengala. Piranti sané kaanggén ngumburang utawi ngeruk tanah. Tengala, peralatan yang digunakan untuk menggemburkan atau mengeruk tanah sawah. Sané kaping untat, sané terakhir, né madan traktor. Pinaka piranti modern sané kaanggén matekap ring carik duk jamané mangkin. Traktor yaitu peralatan modern yang digunakan untuk membajak sawah pada saat zaman sekarang. Nah, traktor niki nénten malih nganggén sampi utawi kebo, santukan sampun canggih, sampun nganggén tenaga mesin. Traktor tidak lagi menggunakan tenaga sapi ataupun kerbau karena sudah canggih dan menggunakan tenaga mesin. Tentunya lebih mempermudah petani saat membajak sawah. Inggih, asapunika piranti-piranti sané wénten ring carik, wénten 15 sané sampun Bu Guru telatarang, sané mangkin Bu Guru madué teks bacaan. Teks bacaan niki wénten tigang paragraf. Tugas alit-alité mangkin, wacén dumun teks niki, selanturnyané rereh kosakata sané wénten ring teks bacaan puniki ngenénin indik piranti-piranti sané wénten ring carik. Jadi, tugas anak-anak sekarang adalah membaca teks bacaan ini, mencari kosakata pada teks bacaan ini yang berkaitan dengan peralatan-peralatan yang ada di sawah. Dikerjakan di buku tulisnya, difoto, dan dikirim melalui WA. Berapapun yang kalian temukan, segitu yang ditulis. Nggih. Asapunika dumun pepelajahan ring rahinané mangkin. Dumugi sareng sami setata kénak, mangda iraga prasida kacunduk malih ring rahinané sané jagi rauh. Terima kasih anak-anak atas waktunya hari ini. Semoga semuanya dalam keadaan sehat agar kita dapat bertemu kembali minggu depan. Om Santi, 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 Om.